Oh, jirpo atum, ne son alam arjulang de ha. Ne pu Diphu pensi vang diko. La mane, la koson lo la message nangpi diko arloso, la ne jirpi. Mane ba, bihek na school de ba he. Lasi lasi nangporhe pitha pu choi ma. Kolo la room si yo. La room la-an ta lo. Vangve, vangve. Oh, adong lo. Vangve lang ma ko. Ko nang ke. Inge labang eh. Kopilo ko. Neke nangkanghon lo. Oh, hello guys, welcome back to my YouTube channel, Ronjit Enghi. Pini le thos tame di nangtum aphan video nangvanpi thulo, pini a video abang ke prank jegi de don atum de ha. Jo pini netum non abang ke kopi arong yang de bong da ha. Ambathar. Alam abang ke pini abang ke piosi neli tame video nangvanpi ma patang te lapu. Pini abang ke theklongpo non lamso pen pate video kopisi nangvanpi ma patang te na. Pen ma nangthan ba de a video abang ke ha. Non abang ke netum ladak la bong hem pensi ha. Bong hem pen non abang ke Kheroni market an dambom pane hadak si son lo video same selam po bojar along si mate bojar lo market lo lasi pini abang ke laso a video abang ke prank jek lapen non netum kedam ke hop puta iklo lapen pu bong lo pen. Pini video nanglangdun pajut le non lang mesen interesting ujit. Lapen ne same la abang ke so video abang ke son abang klem klem pen pini si first lang lasi koson jine lapen a video abang ke nanglangbom de ha. Ai. Ta mo hadak Kheroni market along puthot puthot nangtum aphan paklang pon thu pon non abang ke kedam lok lo de ha. Wa video abang nanglangbom jo. Pu ik tame yo lata market nangdun lo de. Tovar abang keme so kali yo. Netum arong tovar lason lo patang te. Pen pu nanglangbom de non netum abang ke market an same de dambom lo pen le dap de ha lapu nanglitum chonghong kok. Non abang ke hem pen nangbar jada pen puthot Kheroni market si nangpalit nangpaklang. Amo pen nangthanpo pu mati don atum di isi dak market an vangrai ma pulo tangte pini alam abang ke amo pen nangthanpo pu. Lasi pini video mas name selam ma pulo tangte pini alam abang ke pini dak netum dak Kheroni market along di. Video selam chomi baya lo, video abang ke lake prank video si selam ji pulo lasi public prank hadi. Lasi koson jine thek jine thek thek pini si kachari lang mate pini si first lang lason keklem abang ke, lapulo non abang ke la han kejor alen bate han hui ok alen sitame dambom lo lapen non abang ke mo non malomso pen la student aphan si kechongthui mati di la mo nangtheklongbom ko si ma koson ma kachongthui abang ke nangtheklongbompo lasi hadi non abang ke student atum sitame suti telang alam abang ke lasi hadi lapu nanglangbom non abang ke netum kedam lok lo jo. Pu bong atum pen ta dolo ho pu abang ke iklo lasi non abang ke lapu nanglangbom jo. Lahai tame non abang ke di lapu mo-an malomso pen pulo tangte ke video si na public prank sitame nangtum theklongpo de ha lapu video abang nanglangbom. O jirpo, laphan chini ma ko, parsi pen ajikon piso ingbo chor lailo photo ta ho. O jirpo atum, ne son alam arjulang de ha. Ne pu Diphu pensi vang diko. La mane, la koson lo ko la message nangpi diko arloso, la ne jirpi. Mane ba, bihek na school de ba he. लगा मेरा मजाक। Porhe pitha pu choi ma. Kolo la room si yo. La room la-an ta lo. Vangve, vangve. Oh, adong lo. Vangve lang ma ko. Ko nang ke. Inge labang eh. Kopilo ko. Neke nangkanghon lok lo. Nangkanghon lok lo. Ladak ho. Jangphong. Market along. Non vang. Non ko. Non lo ko Jangphong market. Non lo. Non lo ko. Neke first time lo Jangphong market. Karjulong netum ta first time lo. Konat lo ko Jangphong market? Inda pi market lo ante ha? Dak ho. Oh, Kheroni ma. Te nangtum nang rong soro. Netum ne vedi. Ne vedi. अभी मजा आएगा ना। Chini lang tum ta. Ito la porhe deran ta ko la por paju tho. Nalo ha. Oh. Mo-an ke phone nang call. Long, ito lo ko. Longle lo non vang non ko. Nepei aphone puke chinilo bo nang ta. Pala bai ko vang non. Dak ma nang chingki kelo nangphan inut ke. Kopilo mane kopilo ko? Mane choklo nang chingki lo. Chini ma ko la sor son ha. Scene है। वाह, क्या scene है। La tu ko. Na rongsor lo. La tu rongsor lo bon ho. Wala. La ho. So, hello guys, non abang ke la video ke salam abang tanglo, non abang ke daksi video abang sitame pajutpo lasi. Pini video jongsi langmesen pulo tangte pilo bong. Ya, la video jongsi langmesen pulote he. Oh. Lalo pulote like, comment, pen subscribe pinon. Pen share, share pinon. Oh. Lalo, lapen nangtum lason video jongsi langbom lang pote la Ronjit Enghi channel alongsi hala mai dingpong ber belang pote ber klek lapen video non pini ke salam video ta klangdappo de lapen kok lapen laso video sitame nangtum theklongdap tangpo lapen kadokave neliphan sitame nang support non lapen bong aphan sitame support non kadokave support seroi nang lapen laphan ke kadokave chinilo lapen lahan ta Ejang Richo Rich Boy pu YouTube channel sitame dolo. Public prank video jongsi langbom lang pulo tangte la Ronjit Enghi channel subscribe non lalo lapen nangtum la-an sose support non lapen la-an sose nangtum cherap non lalo. Kadokave ta hari laso video abang lapen neli la public prank keklem abang ke pini first lang ladak lapen asapso katherak abang ke do bon sitame lapen chari bondet ahok nangtin kok kok atum ta dopik bon tame lapen kang kelo lahai ke mane kasong thui mati di public prank pote lalo mati lasi lahai abang nangtum ahok nangtin nang ne bon tame pini abang ke laso video la picnic me pote la like, comment, share abang ke tene dunon kadokave ta la Ronjit Enghi channel kelang arat do-an abang ta la puthot neli choningripo lapen nangtum la-an sose nang support non la-an sose aphrang ke ilitum thekji aphan la Ronjit Enghi channel ta mai dingpong ber klek de ha lalo. Oh, pini video ke. Oh, ladak market along masi pajut kol nang mo next video le chetong thulo nang de ha. Lapen to pini lam ningji lam bong na. Chok. Lapen lapu bong aphan ke pini puthot kachetong thulo abang ta kopai keme mate ning karong lo. Alang pi pasi lapen chetong ver ma pulo tangte nanglitum. Oh, lapen nephan nang chepadukdun. Tuklo pini ason son ek alangphan ta choro re un-e lapen puthot neli along nangcherapdun thulang lapu ke ik lo pu tame nephan lapen kecho kecho na ason ason sitame nangpachok lapen ning sam pikan lo. Pen pu ik aphan ta choro re un-e lapen pini ason son kopai keme lapen ik pen chetong long patak lapen han sitame ri ka-an sose achuti pading lonang la Ronjit Enghi channel kelang arat do-an sitame an sose achuti pading lonang de ha. Pini video abang ke dara pajut kolon lasi laso video lapen neli channel kelang arat kelang ver arat aphan ta kar oh phisar phusar don rap korte ingjir latum aphan ta kardom pajirlo pini video abang ke ladak le pajut kolon de ha mo next video la chetong thulo na.